Lasi dak Kobi Birsena arong mate Duinong Jarthang ladak arong asarthe ahem lo. Nanglitum social media atum aphan pisi nangkok nangji ma, laso alamthe lapu helo. Non nelitum dak paboha, dak ke rong asar aboha lo. La rong asar aboha, arong asar Nirmal Senar aphan kedamtang tarik 6 chiklo 5 2024 aningkan kalipin pen kabondai, ahok hepin pen kabondai si Baithalangso thana eyahar pidamlo, gusor damlo. Pen halaso ateng pensi pu Bhoksong outpost atum ti vanglo da, rong asar lo Nirmal Senar aphan ana arjulo ason ason pulo, hadak chethan dunlo, ne ke lahei akam klemkle, ne along alo do pulo, neli along ta vanglo, neli ke dak Duar Amla havar rong asar president lo vanglo, lasi ne an an tarik chetongdun nangji pulo pini nangchetonglo. Dak chetongpetlo, hala kachetok kachelang alo, lapen dak ke Karbi det kali, dak ke Tiwa bhai atum ta do, Boro bhai atum ta do, lapen dak kaprek akhei atum ta dolo, la kadokave ta pusarlo je laso alam ke ahok kali. Lake nangtum ketok tap, kabondai tap, inut arong asar aphan apap kavepin le nangtum apap kabondai. Abangsi neli ta thanlo, itum hala law book hadak ketok do, badu ta lang tame. Aprista 143 hadak aprista langlo de nanglitum chinipo. Kechokche kabhul ke badu ta do, kelele badu ta do. Rong asar jongsi kechokche dokok, kabhul dokok pulote laso kangsir kangchap kabisar nangji koson ma hadak ketok do. Hadak ketok lapu helo. Jongsi rong asar atum si kechokche kelele dokok pulote itum angsong pinpo do, habe do, bonbra do. Hatum si kabisar kangsai ajakong do. Seta rong asar chokchelo pulote thana case pinangji hadak ke ketok ave. Lake ahok alam lo. Lasi neli halatum aphan pulo je ako ahut pen aron, non ahut aron belek. Non pini arni netum Karbi rong asar amei chingrumpet pen, nihang niyang chingrumpet pen, jakong isi horang isi chingrumpet netum isi ajakong longlo. Ha 1954 aningkan, ha Mikir Hills pu aso ba Khorsing Terang atum, rong asar atum aphan, Karbi akhei atum aphan bisar kidar ajakong, longle phelang ajakong, hadak Assam Gazette along kebipi do. Nelitum bor-isi non hala bisar kidar ajakong, Traditional Village Court pu ajakong nelitum along dolo. Lapu-an dophoi seta inut arong asar kalilo ne kalanglo ne, arije pin pen hala case kepidam atum aphan neli pudaklo. Case chedan de chedan lonang. Netum Karbi rong asar, netum dak ke West alam ave, East alam ave, netum all Karbi Anglong rong asar pulote dak ke Tiwa ta dolo, Karbi ta dolo, Garo ta dolo, Khasia ta dolo. Nangchedan unji ma, nangchedan un-e ma, nangchedan unji pulote nangchedan lonang. Pu amatsi alangtum pulo kalanglo netum hullo. Apo laso aputhak netum withdraw chokoripo. Pini alo mata chetokdetlo. Alo chetokdet pini an aphi lo nangtum withdraw chokori damji. Ne penap penap biksi latum kene nini apor chechaklo. La-anta kalilang nangtum ke inut arong asar apap avepin apot apap ave dokam bondai nangtum pokpi pen keber apot rong asar aphan chingdukji ma chingdukde. Chingduk ta chingduklo pini asap vet seta. Lapen netum ke rong asar ke, Sena arong dele rong asar ke, netum rong asar puke netum ke Jinthong, Rongkhang, Amri, Milong, Nilip, Lumbajong alam ji pupe. Rong asar ante rong asar lo netum ke. Nang inut rong asar aphan dele kelangplot kalilo. Kadokave Karbi Anglong angkang tak Tiwa arong asar do, Garo arong asar do, Karbi arong asar do, lahai ta nangtum halaso aron kalkan apot. Je ha aron kalkan ke lapulo, rong asar jongsi kechokche pulote pinpo habe atum si bisar long nangji. Seta nang abang klemkledet apot direct thana dam apot nang rat atum aphan nang khoma chokori noi. Lasi khoma chokorilo, khoma chokorilo lapen non aphrang klemji ma klemkle ma. Lahai ta pindak lamchak pachetok-etlo, chokori lirlo. Lasi non neli isi kaningje ke lapu helo, badu amekar tame, badu asarthe tame, rong asar ke recho lo, rong arecho lo. Longle phelang Hemphu hadak ne nangthanlo, hadak langtha, longle phelang Hemphu komat, rong asar. Rong asar chinidunde pin pen, longle phelang jor longle. Rong asar chinidunde pin pen, nang bi phak vo ta jor longle. Rong asar chinidunde pin pen, biya baru pangri pangdon ta klem longle. Lasi rong asar apower kepi nangji ke, mekar atum nang kene nangthurmi, riso ejang atum. Emethang ajakong, emethang abisar, emethang aron, ili le chopangtangte te bang nangchopangtang dunde. Lasi anuttin abangphui, abangphu atum ta, la itum Karbi customary law, laso kapangtang ke anuttin ta, sarmar alam ave, sarpimar alam ave, ining isi si, haso aron ateng pen klem pulote, itum angbong jat chinimini ave. Jongsi klemkle pulote itum customary ta mo apor isi avedet pu. Lasi kali ta case, kalang ta case. So bang ingtonoi. Hala case ke hala judicial aron pen na. Itum abang ke village court aron. La non pini pen kali. Ako pen ta pine chobong pesai pesai tangho son chingbai pelai pelui tangho son pine, kene chingbai pehur pa itam perong ta rong asar along dampo rong asar si bang pangsam bomlo. Sita non itum theklong long. Mane chobong po damde rong asar along damde ha case. Ha case. Lasi laso abang ke badu ta nangtum Karbi ajutang, Karbi anim arokom abisar kedar sing honji pulote ador pinoi, chethan chethan noi. Lahelo neli kaningje ke. Lapu ladak Bhagya Bordoloi. Bhagya Bordoloi pusi pu, konene apre chesai aphan hedei. Aman ke poisa avedetlo. Amatsi la non la kene senar kamra pa nanghangde nangmekar apot nanglamchak. Chak. Amat upai avedetlo. To, hadak ke kejor system kali abostu ke. Nang 1 lakh apoisa apot. Pini la, chirini alongle tokdet nang. Penap jongsi nang 1 lakh apoisa nanglelo pulote, pilo pulote laso alongle nangrideng longpo. Lason la system lo. Lasi la monit neli kaningje lapu helo. Kecheng ahut ke thekdun-edetpo mo sungkrung ke rong asar. Kecheng ahut ke javi avong chinde mo ke rong asar. Lampu di, kaningje helo kechokche ke la neli Bhagya Bordoloi lo. Ladak arong mekar pusi pu. Sar, Duar Amla rong asar havar amei pen media aphan chophan nangkok mate press meet do nangkok alamthe ke lapulo. Ilitum Karbi arong mate tribal arong, dak Tiwa noi, Garo noi, lahai arong along longle phelang komat arideng si ajakong adum ma pulote methang along mate ilitum tribal atum along mate Karbi arong lo pulote Karbi atum si ajakong longji. Halabangso alongle phelang keraikom dun nangji mate kelang kachari dun nangji abang ke dak kethenei, ajakong kethenei kedo kemu pen alangli kipu ason lo, rong asar atum alongsi ajakong dolo. Te rong asar atum non labangso alam kachiphurlo ke lason lo, je Bhagya Bordoloi pu abang elong adim tangka choramlo, atangka choram pen chipi-un-elo, 1 lakh atangka chipi-un-elo bang vangpaklo, lama rong asar abang arjun loklo, hala keramvek abang katjuilo. Lama dak apiso aso abang ke mate ape atum abang kopilo pu, te ne longle pen pekdetpo non ako. Lama rong asar abang non ako nerideng dopo, mo aphi tangka maha chevanglo pulote labangso alongle Bhagya Bordoloi abang mate halatum, apreng kedo atum abang tame chelongpo. Hapu preng abang chitulote pu longle abang pekpo pusi lamchak chipidunlo. La-an akerapdun voiphit sita alangli rong asar akehai Numal Singh Senar aphan, puthot alangtum kechokche pin pen, aron re pin pensi police case pilo. Lasi police along alom sowet sitame alanglitum lam chesap nangkok apot nelitum rong asar ahin pen ningduklo. Atheke komat arong si kedodun ma pulote halabangso arong asar aphan manpeng kipi thekthe, manpeng dokok avoiphit sita alanglitum charjudamde, chingkidamde pen direct alanglitum thana case, police case pidamde abang ke ningduklo. Lasi lason son abang ke kevangji arni abang ke nelitum tribal arong mate Karbi arong aru balong abang ke rong asar aphan chingki chethan thepin pen ba manpeng pipepin pen karkan pu abang nelitum kroidundelo rong asar amei ahin pen ke. Atheke jat alam jat akesung non rong asar pen chingki chethansi jat aset amei klem nangji pusi nelitum ke pini labangso press meet along pen nelitum Karbi rong asar Duar Amla havar amei pen ningje ponlo. Lasi kevang thuji arni abang anuttin ove kimi atum pusitame kachining kenangsot ke lalo, je Karbi arong mate Tiwa arong noi, Langlu arong noi, Garo arong noi, tribal arong pulote, tribal arong pulote hadak kedodun keche aso ta doji mate khei kaprek ta doji. Lasi hala haya khei kaprek atum abang ke longle phelang ajakong abang ke ave mate alanglitum arideng le longle kelong ajakong kedo abang kali. Lasi halatum aphan ilitum awareness mate kethan kimum nangpo pusi nelitum pini press meet pen pachinilo. Lapu-an lo nelitum. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.